J'ai même pas eu. J'ai même pas fait. Attention, attention. C'est 180. Madame qui transporte les casse-toi, on va faire ça. Protège la caméra. Hein? Protège la caméra. Mais qu'est-ce que je te dis, gars? Madame qui pose. Non, c'est Sam qui se posait sur Sam, le cœur. Non. Oui, c'est toi, sinon t'as rien, Sam. C'est moi qui peux le tenir, mais c'est pas rempli pour ça. C'est pas grave. Ok, je pense que là, parce que là, j'ai Maxi. Wow! J'ai pas vu lui tout à l'heure. Bon, j'ai mis ma job. C'est quoi de chambre? Sam, ça retombe tout sur moi. Ouais!